Wah, lihat teman. Di sini ada mobil truk molen. Widih, lihat. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman. Di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan ya. Ada mobil bus telolet, ada mobil polisi, ada juga mobil truk kontainer. Nanti semua mainan itu kita kumpulkan ke wadah ini ya. Mantap. Ayo kita mulai kumpulkan satu persatu teman. Kita ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk tambang. Widih, keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Kita ambil yang ini. Di sini ada helikopter. Wow, lihat teman. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Wow, mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk kontainer. Lihat teman, warnanya putih. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus telolet. Wow, keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini teman. Di sini ada mobil bus Tayo. Widih, widih, keren sekali ya. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil beko pengeruk tanah. Wah, keren. Taruh sini. Ambil yang ini teman. Di sini ada mobil Mini Cooper. Wah, keren. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil derek. Woi, Pak. Mantap. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil dump truck. Mantul. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil polisi. Wah, keren. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini teman. Di sini ada kereta Thomas.
Mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil es krim. Widih, keren sekali ya. Masukin ke wadah. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil pengangkut sampah. Wah, keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini, teman. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Masukin ke wadah ya. Wah, ambil yang ini. Di sini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Lihat, mainannya sudah terkumpul ke dalam wadah semua, teman. Oke. Lanjut besok lagi ya. Dadah.